Atum kadokave ta song alam machitene et nangpo. Lang angri isi angdon isi si dopet nangpo. Ethe vet elam bang chok jam nangpo, la eklai vet si ningje vet nangpo, elam ede eklai vet si ningje vet nangpo ilitum. Alote chunpo. Lasi non ingkoi arni chingvai nang pulo chingvaidun nang. Kadokave ta lake chekroi sarlo ke di, kachingvai bang chingvaidun nang. Chingvaidun nang, lahelo, kachingvai bang choklo, chekroilo, sita dak pen angthek keme rat aning theklong alam ke lake klangvek nangpo, lahelo. Lapen kachesong pen chun un. Kachesong pen chun un pu angthek ke itum pirthe along phurkimo along pudam lap sita longdam un. AFSPA pu aron langno Manipur along laso ketokok ajoine, North East along laso AFSPA pu ajoine pen, Armed Forces Special Powers Act ajoine pen Manipur along hele ke-aptap, monit kepachitap police army atum, lapen mek langno, no langno kechan ajoine pen haladak Irom Sharmila pu inut arloso di okorjang lang. Ningkan 17, 17 years an choche kachesong di, anokan pipe chut plot pensi alang ketung ketung si ningkan 17 kachesong di. Non ke AFSPA virelo ke di, virelo ke di, virelo. Kachesong me kichu nangtheklo ke entela. Kachesong me kichu nangtheklo. Lahelo, lapen Punjab along ta. Punjab along sitame India government atum laso Farmers Act pu aron langno kapadokok ajoine, sai katiki rat aphan heno pu ajoine pen dak Punjabi atum kachesong tovar suding atum keng pen kedam tractor pen tovar suding atum hem chikim krai si chutun chodang bom, chutun chodang bom si dambomlo atum. Inut thilot sangse, banghini thilot sangse, bangthom thilot sangse, dambom dambom. Non ke laso Farmers Act si angthin kethenei asorkar aphansi pachingsek dak. Wow. Kachesong pen chun. Kachesong pen kichun lahelo. Lasi ilitum ta kachesong pen pachun un papleng un pu abangke anuttin ta ning kethe abang do nangji. Ining kethe pen klemlo pulotangte pachun unvekpo. Apotsi non laso kemang ta itum plengvekji sita itum arjap un nangji lapen ajir kiding arjap un nangji. Mep ta phrang abang cheplangple ining ame kare di akri tongkri nangji, thengmi nangji, sok pun ame kalidet nangji, lahelo chiningri abangke. Lapen itum methang methang ajirpo jirpi do, methang arong aru do, methang longri longpat do, chethan nangji. La kachechok kachetheng hormu kapehenolo pulotangte lake ajak dingdelo donmarli atum lake. Short life lo lake, jutkokpo lake. Chetheng phruphru, chechok phruphru, hormu mekai lapo jutkokpo lake. Ilitum ingsamjin pen chesong nang sita arjap thip nangpo. Lahelo, akenangsot ke lake ajak dingkluipo lake. Sita itum chechok chethenglo pulotangte lake prap phunpo, jutkokpo. Lasi itum kadokave than nangji, la arakhi pen ane kachesong along kedun abang chokchelo lake. Lasi methang ajirpo jirpi do, methang adon rap do, methang ahavar do repo chethan peme nangpo, kachesong abang kechunvek nangji ke di, lasi itum kamatha koson ma, kachekroi koson ma, laso ateng si dam nangpo, lapen chokjam abang la chokchelo. Itum aphan nangkejapon atum doji, halatum pensi itum chingki chethan, chingki chethan si itum laso ateng si dambom nangpo. Anuttin alam ethe pulotangte lake lelelo. Chokjamlo te he, lelelo lake. Lasi don atum rap atum, non abangke nelitum press conference dolang pusi, press conference dodam lang isi apor dokok pen, nerkep ansi do-i pulo sita don throksi pulo sik thu votlo. Amatsi press conference dodetsi nelitum chevangthuji. Si non apor abang nelitum jeso vet tame pu lam than tekanglo. Kadokave ta itum ning theklong le donang, arjap thip nang, pachunvek nang, lason apor keme ke anpar ke itum longnang lelelo, la ning chibit ding nang lahelo. Kardom. Go back! Pawan Kumar, go back! Pawan Kumar, go back! Netum keman chunchete! Netum keman chunchete! Netum keman chunchete! No eviction! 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 Chorolo kadokave aphanta.